mau meninggal. Itu secara umum. Secara khusus takwa tadi menuntut ilmu agama lalu diamalkannya. Sebab namun orang takwa ada ilmu, Nah, takwanya tadi kada akan soh dan kada akan sempurna. Itu makanya diwajibkan Nabi menuntut ilmu. Ujar Nabi napa? Talabul ilmi faridatun wa muslimatin. Nah, hukum menuntut ilmu ujar Nabi, ilmunya apa? Ilmu agama. Ada ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf. Nah, itu yang diwajibkan Nabi, fardu ain lawan kita. Nah, apa? Faridatun, satu kewajiban ala kulli muslimin, atas setiap muslim laki-laki atau wa muslimatin, muslim perempuan. Nah, itu pertama aja Nabi, kebanyakan orang yang masuk ke dalam surga itu pertamanya dulu takwa lawan Tuhan. Arti takwa secara umum menjalankan perintah Allah, menjauhi larangan-larangan sidin. Nah, kadang mungkin kita tahu perintah Tuhan, larangan Tuhan, lamunnya kadang menuntut ilmu. Itu setakrif pengertian takwa secara umum. Ujar guru, lamun takrif takwa itu secara khusus, yaitu menuntut ilmu agama dan mengamalkannya. Kita tahu umpamanya wajib sembahyang. Nah, wajib di awal waktu umpamanya, kada boleh mengeluarkan sembahyang pada waktunya. Nah, berarti kewajiban sudah tahu, berarti harus wajib menggawi sembahyang di awal waktu, subuh, zuhur. Artinya kada dikeluarkannya. Seandainya keluar juga sembahyang dikodonya kena. Yang kedua jar Nabi wa husnul khuluq. Yang kedua adalah baik akhlaknya. Berarti pepalingan aja. Namun orang itu buruk sudah akhlaknya, sekalipun amal ibadahnya banyak, nahnya kada termasuk nang di dalam hadis tadi. Maka jar Nabi, kebanyakan orang nang masuk ke surga itu pertama nya dulu takwa lawan Tuhan, dan yang kedua husnul khuluq, artinya bagus perangai. Nah, akhlak itu kalau kita dapat di kisah-kisah para nabi atau di kitab-kitab atau di kawan, akhlak itu kita dapati. Kita belajar akhlak umpamanya dari kawan bisa. Dari kisah-kisah kita mengambil akhlak, bisa juga mendengar kisah para nabi, para wali, orang-orang soleh. Nah, di situ akhlak nang sebujurnya. Nah, di situ kita dapat. Ya, mudah-mudahan akhlak kita dibaguskan Tuhan. Artinya makin tambah ilmu, makin tambah akhlak bagus. Kadang makin tambah ilmu, makin jauh lawan Tuhan. Makin kita tuh kada berakhlak. Nabi mengatakan man izdada ilman, ujar Nabi, barang siapa banyaknya bisi ilmu, artinya bertambah terus, tapi kada ada bisi hidayah, kada bisi akhlak. Nah, itu semakin, itu jar Nabi, padahal ini tuh semakin jauh lawan Tuhan. Artinya makin Tuhan tuh sarik lawan ini. Nah, sambungan kemarin, faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa bihi, dengan ilmu. Wa bihi itu artinya dan dengan itu ilmu. Ini kan masih masalah kelebihan ilmu. Wa bihi, dan dengan itu ilmu. Azharallahu ta'ala, Allah Ta'ala nampakkan. Jadi nampakkan bisa juga, Allah Ta'ala jelaskan bisa juga. Azhara itu artinya sesuai bahasa ikan aja. Nampak tuh apa bahasa, umpamanya bahasa Bugis apa, bahasa Jawa apa. Kalau bahasa Arabnya ya azhara sudah. Allah Ta'ala menampakkan fadla Adam, akan kelebihan Nabi Adam. Fadla Adam, akan kelebihan Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Itu sudah jadi arti aja sudah. Artinya Allah Ta'ala menampakkan akan kelebihan Nabi Adam alal malaikah, atas para malaikat.
atas para malaikat. Sudah. Wa amarahum, dan Allah menyuruh para malaikat. Wa amarahum, dan Allah menyuruh akan para malaikat bisujudi lahu, dengan sujud kepada Nabi Adam. Bisujudi lahu, dengan sujud bagi atau kepada Nabi Adam. Nah, kita tahu kisah Nabi Adam ini. Sidin itu mulanya di dalam surga. Nabi Adam ini punya ilmu juga. Mulanya Sidin kada bisa ilmu dulu, tapi dilajari para malaikat ilmu ini, dilajari Tuhan ilmu ini, tahu Sidin. Nah, Sidin ini mulia di dalam surga. Malaikat mulia, tapi malaikat tadi nang mulia tadi disuruh Allah Ta'ala sujud lawan Nabi Adam. Kenapa? Sebab Sidin itu bisi ilmu dan akhlak. Kita sering dengar cerita Sidin. Sidin keluar dari surga, kenapa? Gara-garanya apa? Gara-gara iblis nang merayu Sidin. Mulanya Sidin kesunyian dalam surga. Ini dalam surga dah Sidin sorongan kesunyian. Apalagi di dunia umpamanya sendiri pasti kesunyian deh. Nah, itu contoh. Nah, jadi kesunyian Sidin, soalnya diulah Tuhan Siti Hawa, bakawan Sidin. Sekalinya iblis ngaran hiri dengki kada ketujuh melihat Nabi Adam di dalam surga. Iblis datangi nyarayu, disuruh iblis Nabi Adam memakan buah khuldi, yenang tak keluar dari surga. Nah, itu singkat cerita Sidin. Nah, itu Nabi Adam mulia sudah dalam surga, tapi Sidin tak keluar. Nah, iblis kita ketahui juga, iblis itu bisi ilmu banyak. Sudah tahu aja, iblis itu bisi ilmu juga. Nabi Adam bisi ilmu juga. Tapi Nabi Adam Sidin berbuat salah itu diampuni Tuhan, bahkan dimasukkan Tuhan ke dalam surga pulang. Bahkan Nabi Adam nang salah tadi diredoi Tuhan. Itu gara-garanya apa? Itu sebuting dulu. Nah, sedangkan iblis itu sebenarnya mulia benar. Iblis itu asalnya, ngaran iblis itu asalnya Azazil. Di langit pertama iblis itu bergelar abid, orang yang ahli ibadah. Itu iblis nang merayu Nabi Adam. Di langit kedua Rokiun, orang yang ahli hukum. Itu gelar-gelar iblis. Makin banyak titel iblis makin mulia. Kurang kenapa banyak bisa gelar titel apa namanya gelarnya, itu menunjukkan kemuliaan seseorang ya. Nah, iblis itu kan di langit ketiga gelarnya Sajidun, orang yang ahli sujud. Di langit keempat gelarnya Qanit. Qanit itu termasuk aja gelarnya kurang buat gelar ibadah juga. Artinya orang selalu merasa cukup dalam penggunaan. Nah, itu di langit keempat. Di langit kelima Qanitun itu orang ahli baik, jadi ahli ibadah banyak gelarnya. Di langit keenam Mujtahidun. Di langit ketujuh Zahidun, orang yang pendeta zahid. Ini teka-teka iblis yang mulia-mulia di langit keempat. Kenapa? Mana-mana tidak disuruh iblis disuruh sujud karena mau sujud kalau tak ada sombongnya. Saya dapat perlakuan masih penting. Iblis bisi ilmu kada akhlak, dapat perlakuan. Nabi Adam ilmu kasalah, tapi kalau masih akhlak tak ada perlakuan yang boleh mana. Itu cerita Nabi Adam. Jadi kita ambil ilmu, dan ilmu itu kada cukup, bangunnya kada disertai lawan akhlak, lawan ada. Terkadang kita ada tuan kedua, lawan orang tua, makin naik kelas kita. Adab lagi lawan guru nang pertama, makin naik kelas lagi kada ingat lagi guru nang kedua, nang ketiga. Itu kebiasaannya seperti itu.
Padahal nang mengajari kita ngaji umpamanya mulai itu Iqra itu guru kita juga, guru kita pertama. Nah itu sebenarnya kita bullying umpamanya liburan terdapat saja kita limpas gitu aja lawan sidin. Nah itu sebenarnya kita kada berakhlak, kada beadab lawan paguruan. Nah sebab kada beadab beakhlak tadi, nah itu membuat Tuhan tuh sarik lawan kita. Nah tapi namunnya kita beadab, beilmu, kita beilmu sudah beadab, terus beadab, beakhlak. Nah itu Tuhan tuh redo benar lawan kita. Makanya itu yang membuat biasanya ilmu kita kawa bermanfaat. Artinya bermanfaat lawan diri kita, kawa memakai. Nah nang kita kada kehendak itu, kita tuh kada bisa akhlak, kada beadab lagi. Tak umpati gawian iblis, kada tak umpati gawian nabi. Nabi beilmu, sidin beakhlak. Iblis berilmu tapi kada beakhlak. Kebanyakan kita napa? Umpati gawian iblis. Nah, ini sama-sama aja. Aku bisi guru juga, Ikam bisi guru juga. Nah, sama-sama menghendaki di diri kita masing-masing hendak bisi adab lawan akhlak. Kewajiban sudah. Nabi Adam mulia kenapa? Karena sedin berilmu lawan beakhlak. Sampai-sampai Allah Ta'ala tadi menyuruh para malaikatnya sujud lawan Nabi Adam. Kita umpamanya sudah lulus, kalau sombong kada beadab lagi lawan paguruan, kada beakhlak lagi lawan paguruan umpamanya. Lawan nang mengajari kita alif bata kada ingat juga. Bulik ke kampung umpamanya limpas di hadapan sidin di masjid kah, menagur bersalaman lawan sidin kada. Padahal namunnya ikam bulik umpamanya liburan, terdapat guru nang melajari ikam umpamanya nang mulanya Iqra apa a ba ta. Nah itu hormati bujur-bujur. Bersalaman terdapat di masjid umpamanya sidin kada bersajadah, urayakan kita membawa sajadah umpamanya, urayakan sajadah kita di hadapan sidin. Nah itu ngarannya kita beakhlak lawan paguruan. Kebanyakan kita kada tahu. Padahal itu penting benar guru nang melajari apa tadi. Nah itu. Lamunnya sudah kada beakhlak, sombong macam iblis, jauh karena lawan rahmat Tuhan. Makanya di antara menuntut ilmu nang paling utama itu diutamakan niat dulu. Niat nang bujur. Jangan sampai niat hendak melebihi orang, melebihi kawan, hendak mengeritik paguruan umpamanya, hendak bisa berpender aja, jangan. Itu tersalah. Makanya bujur-bujur niat menuntut ilmu itu ditanamkan semata-mata menjalankan perintah Allah, perintah Rasulullah di dalam pertolongan Allah. Artinya ingat, nah itu ngarannya ikhlas. Nah ujar Tuhan apa? Allah Ta'ala jelaskan, Allah Ta'ala nampakkan kelebihan Nabi Adam alaihi salatu wassalam alal malaikah atas para malaikat itu, wa amarahum bis sujud, dan Allah Ta'ala suruh para malaikat tadi sujud lawan Nabi Adam itu apa? Dengan berkat ilmu. Ilmunya apa? Ilmu nang beakhlak lawan adab. Seandainya tenang iblis itu beakhlaknya beadab, iblis itu lebih mulia. Karenanya alim benar, alim pada kita. Kalau kita ini baca kitab kada dapat, sudah kita akui aja. Belajar kada pendapatan umpamanya, kan sudah tahu aja. Sekalipun lulus saja ke sekolah sudah banyak kita kada dapat. Nang kada kita ingat banyak. Nah, nang ruginya apa? Sudah kada pendapatan, kada beakhlak pulang. Nah itu. Artinya al-adab fauqal ilmi. Ada terpenting pada ilmu. Tak ke atas pada, artinya berilmu utama menuntut juga. Nah akhlak diutamakan lagi, dipentingkan lagi. Akhlak lawan guru kayak apa? Ta'zim, hormat lawan paguruan baik nang Tuhan atau nang anu, sama adabnya kayak apa? Jangan melimpas di hadapan sidin, jangan lalu mendahului sidin. Itu diantara adab-adab kita lawan sidin. Lamunnya kada itu, ya nang kada pendapatan, kena mengaji, belajar kada pinyaman. Kenapa? Gara-gara dosa kada beakhlak tadi. Makin kada beakhlak lawan paguruan, makin banyak dosa lawan diri kita. Tapi kita yakin aja paguruan itu sidin mengampuni aja lawan kita. Makanya kadang-kadang bersalaman lawan sidin. Kenapa? Mengharap ampunan sidin. Belajar di akhlakul banin apa? Di antaranya mencari redonya
guru. Nah, lamunnya guru senang lawan kita, nah itu memudahkan lawan kita pendapatan, keberkahan, kemanfaatan. Nah itu artinya jangan sampai tersalah. Terus sambungannya, wa innama syaraful ilmi, dan hanya saja kemuliaan itu ilmu, dan hanya saja kemuliaan ilmu. Wa innama syaraful ilmi, dan hanya saja kemuliaan ilmu, likaunihi, karena keadaan itu ilmu, wasilatan, menjadi perantara. Perantara itu bahasa, artinya gasan menyambung karena perantara. Lamunnya kada ada mikrofon ini kada kedengaran di sana, artinya mikrofon ini perantara suara, ada kedengaran di sana. Nah itu ngarannya mikrofon ini wasilah, wasilah gasan perantara. Nah ilmu wasilatan, itu menjadi perantara. Ilat taqwa, kepada takwa. Takwa sudah tahu ikan tadi. Ada takwa itu secara umum pengertiannya, dan ada secara khusus. Takwa secara umum yang dipadahkan khotib-khotib rajin. Adapun arti takwa secara khusus, ini sebagai ilmu lawan kita. Ujar guru itu menuntut ilmu dan mengamalkan lawan ilmu. Nah itu arti takwa secara khusus. Kalau yang dipadahkan khotib-khotib rajin itu secara umum aja. Mbah lamunnya kada nuntut ilmu, kada tahu juga diperintah Tuhan. Lamunnya kada mendatangi kada sekolah agama umpamanya, kada belajar agama, kada tahu juga lawan larangan-larangan Tuhan. Nah ilmu itu menjadi perantara ilat taqwa, kepada takwa lawan Tuhan. Alladzi yastahiqqu bihil karamah, yang alladzi, yang itu takwa, yastahiqqu berhak, yastahiqqu berhak, bihi dengan itu takwa, bihi dengan itu takwa, al-karamah, kemuliaan. Jadi namun orang sudah takwa, ini berhak mendapatkan kemuliaan lawan Tuhan. Indallahi ta'ala, di sisi Allah ta'ala. Jadi kemuliaan tadi di sisi Tuhan. Ini orang takwa itu sekalipun manusia kada tahu, tetapnya mulia di sisi Tuhan. Jadi hendak dapat mulia, gawiannya takwa. Nah ini was-sa'adatul abadiyah, dan keberuntungan yang kekal. Ikam catat dalam kurung surga. Artinya keberuntungan yang kekal itu adalah surga. Surga ini ada dua, ada surga di dunia, ada surga di akhirat. Surga di dunia itu ma'rifah lawan Tuhan, kenal lawan Tuhan. Jadi ada surga di dunia. Nah, karena surga di akhirat hanya memasuki. Nah, itu. Jadi dengan sebab ilmu orang itu jadi takwa. Takwa itu apa? Adalah bagus akhlak. Namun orang takwa aja tapi akhlaknya kada baik, itu lain takwa ngarannya. Penyembah yang namanya kada bang contohnya gitu. Tapi nya sombong. Nah sombong, pintangan sombong ini nah itu kada berakhlak ngarannya lagi. Mbah Iblis ahli ibadahnya, alim luar biasa, tapi gara-gara sombong disuruh Tuhan kada berakhlak, nah diusir Tuhan dari Ahmad Sidin. Itu pelajaran lawan kita. Artinya kita jangan sombong, jangan taumpati gawian iblis. Iblis tadi sombong, tapi sombong itu anaknya di hati, itu nah. Yang membersihi hati karena. Nah, gawian bersih hati kayak apa caranya? Ya diantaranya membaca wirid-wiridan. Karena wiritan-wiritan itu ada nurnya, ada ruhnya, itu nang gasan membersih hati.
Tapi paling cepat membarasi hati orang menuntut ilmu itu adalah berkhidmah. Berkhidmah lawan pondok, berkhidmah lawan paguruan, berkhidmah lawan kawan umpamanya, berkhidmah lawan habaib umpamanya lamunnya ada. Nah itu lebih cepat membarasi hati lawan kita. Umpamanya apa? Papan tulis rigat sapui. Berharap di hati, mudah-mudahan hatiku membarasi papan tulis itu nah. Kan kadang-kadang kita lengah, papan tulis guru masuk sudah masih aja rigat. Kelas umpamanya disapui, itu berkhidmah lawan pondok orangnya, lawan kakawanan nyaman duduk berasih. Musola umpamanya rigat sapui, kipas angin umpamanya rigat dibarasi, itu ngarannya berkhidmah lawan pondok. Nah itu lebih cepat membarasi, membuangi nang rigat-rigat nang ada di dalam hati kita, nang nyata dulu kita kadang mengegokan nafsu kita. Kan kadang-kadang kita rasa nafsu kita tuh rasa koler apa segala macam. Sandal perguruan umpamanya dipalingakan, umpamanya pagi kan banyak guru-guru di kantor tuh. Jangan sandal sidin disepaki apa segala macam dijajak, itu kada boleh sebenarnya. Menduduki pendudukan sidin kan kada boleh. Itu mewarisi panglupa. Umpamanya guru dalam belum masuk kelas lagi duduki di muka, apalagi guring umpamanya kenyamanan. Nah, ini ada kau lihat guring. Nah itu jangan juga. Itu kalau bisa sandal saja. Biasanya di mana guru hadam masuk bependuluan baba apa jadi kita balong-balongaan pada dahuluan hendak mengambilkan sandal sidin, kitab sidin umpamanya dibawakan, biasanya gitu. Kenapa? Berkhidmah lawan paguruan. Nah apalagi umpamanya di kantor itu nah seharusnya nang para kelulus umpamanya itu sebenarnya berkhidmat berkhodam berkhidmah lawan paguruan. Umpamanya di kantor itu biasanya kada nang jarangkan banyu, rajin menyiapkan mengulahkan banyu kada ada. Nah seharusnya kalian itu berpikir, artinya apalagi nang para kelulus umpamanya apabila lagi hendak berkhidmah gitu. Nah kalau bisa jarangkan banyu masuk ke kantor berdahulu. Sekalipun ada sidin, guru permisi ulun jarangkan banyu nah, mengulahkan banyu. Itu sanang benar sidin non kita. Itu karena kita ada sifat tawadu hendak mengulahkan sidin banyu, melayani sidin khidmah. Nah itu kada ada kuliah masih. Kalau biasanya di pondok kayak itu rajin. Pondok aku dulu. Nah itu berkhodam lawan paguruan. Apalagi pondok-pondok kayak Pondok Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki di Jawa. Itu ada pondok sidin, cabang sidin. Itu pemulaan masuk itu santri baru itu kada disuruh belajar dulu. Dalam setahun itu inya disuruh menyapu di muka. Lu mau kayak itu nah, disuruh menyapu dulu. Setahunan menyusunakan sandal, gawinnya gitu aja. Membarasihi wisi. Artinya berkhidmah, berkhodam, membantu lawan paguruan, membantu lawan pondok. Jadi habis setahun lulus sudahnya kawa melewati itu. Jadi kada berapa orang nang kawa macam itu. Samban hari kena kawan lah anu sandal disusunakannya wisi rigat kada nyaman rigat wisi. Nah itu dibarasinya samban hari. Sesudah setahun hanya dilajari ilmu. Nah itu cepat dapatnya karena apa? Hatinya tadi berasi sudah. Nah itu nang paling cepat membarasi hati ya berkhidmah. Syaratnya apa? Ikhlas. Itu nah. Itu kan banyak ada dulu di Martapura itu sidin tukang susun sandal ya, ngaran sidin kayak Gapar, tukang susun sepeda di majelis ilmu. Bulik ke kampung sidin jadi orang biasa aja tapi bakaramat. Ujar sidin waktu hendak pulang ke masjid hari Jumat, jambatan sidin mau kepala hendak nyobarang jambatan. Sekalinya sidin jambatannya pina goyang-goyang. Sekalinya apa sidin berjalan di atas banyu. Sidin kadang ngaji kada di Martapura itu. Sidin cuma berkhodam melawan santri-santri, berkhodam melawan paguruan. Apa gawean sidin? Menyusun sandal, menyusun sepeda. Boleh ke kampung berkeramat. Apa berkat berkhodam tadi. Nah itu. Kalau kita tetap aja juga pacul kopiah hendak nyobarang mandian namanya di sungai sana.
Kada kau berjalan-jalan, adanya bercabur hendak berjalan tetap aja cabur gitu. Kalau orang itu kada dapat keramat berkat berhikmah tadi. Nah, hati berasih jadinya. Lamunnya hati berasih, cepat paham belajar, cepat menghafal. Jangan menggawi hati nang maulah hati itu rigat. Di antaranya apa? Kada beradab, kada berakhlak itu. Menyambati perguruan, gibah, apa segala macam, maduasa, mengungkit apa jadi kita menguyai kekurangan sidin itu nang dilihat gawian. Nah itu makin keras hati. Apalagi umpamanya kada sembahyang, kada dikodo, itu makin banyak nang marigan di hati. Jadi belajar ada pendapatan, cuman mudah-mudahan dosa itu diampuni Tuhan. Kama qila li Muhammad ibn al-Hasan, sebagaimana dikatakan kamakil, sebagaimana dikatakan li Muhammad ibn al-Hasan bin Abdullah. Ini syi'run, akan sebagai syair. Ta'allam, belajarlah oleh kamu. Ta'allam, belajarlah oleh kamu. Fa innal ilma, karena bahwasanya ilmu itu, fa innal ilma, karena bahwasanya ilmu itu, zainun, menjadi perhiasan, li ahlihi, bagi orang yang mempunyai ilmu. Perhiasan itu kan membuat orang bagus. Mudah-mudahan kita diberi ilmu. Aku gen sama ikam, artinya mengharap ilmu, mengharap akhlak sama adab juga. Nah itu. Cuman disuruh belajar. Artinya ta'allam, bujur-bujur belajarnya, berkhidmat sungguh-sungguh, menghafal, mutalaah, muzakarahat. Nah itu. Wa fadlun, dan menjadi kelebihan. Wa fadlun, dan menjadi kelebihan. Wa unwanun, dan menjadi tanda. Wa unwanun, dan menjadi tanda. Likullil mahamidi, bagi setiap yang dipuji. Likullil mahamidi, bagi setiap yang dipuji. Artinya baik Allah Ta'ala memuji, baik manusia yang memuji, itu gara-garanya apa? Di antaranya ilmu, menjadi perhiasan tadi. Wa kun mustafidan, dan jadilah olehmu mengambil faedah. Wa kun mustafidan, dan jadilah olehmu mengambil faedah. Kulla yaumin, akan setiap hari. Kulla yaumin, akan setiap hari. Walhasil sekolah aja dulu, jangan sampai kada turun, kada masuk ke kelas, datang ke sekolah naik ke atas kada turun lagi, sampai orang bulikan hanya turun. Itu ngadanya menggumuli kuitan. Ada aja nang gitu orangnya. Artinya nya kada mengambil faedah, padahal ya kayaknya bujur-bujur mengambil faedah. Datang ke sekolahan, masuk ke lokal, kadang masuk asrama, kadang keluar lagi. Nah itu jangan macam itu. Kulla yaumin, setiap hari. Ziyadatan, akan sebagai tambahan. Makanya jar ulama kan la tatrah, jangan ikam himung-himung, jangan tertawaan. Illa bi ziyadatil ilmi wal amal, melainkan jar ulama himung itu sebab kita itu bertambah ilmu lawan amal kebaikan. Namun gawian aja maksiat masing namanya. Nah kita kada disuruh himung, artinya sedih lah. Minal ilmi, daripada ilmu, artinya akan sebagai tambahan. Minal ilmi, daripada ilmu. Wasbah, dan berenang olehmu. Fi buhuril fawaid, pada faedah ilmu seperti lautan. Pada faedah ilmu seperti lautan.
Jadi luas, faedah ilmu itu luas macam lautan. Gayung kada habis jer kita, masih banyak. Makanya orang menuntut ilmu itu banyak, tapi nang membatasi apa umurnya. Ilmu banyak tapi umur sedikit kada habis. Nah itu. Tapaqqah, belajar olehmu, fa innal fiqha, karena bahwasanya belajar itu, tapaqqah, belajar olehmu, fa innal fiqha, karena bahwasanya belajar itu, afdalu qaidin, seabdal-abdal orang yang mengajak, artinya mengajak kebaikan. Abdalu qaidin, seabdal-abdal orang yang mengajak, ilal birri, kepada kebaikan, wat taqwa, dan takwa, wa a'dalu qasidin, dan sepaling adil orang yang menjadi hakim, dan sepaling adil orang yang menjadi hakim. Jadi belajar jazidin. Orang yang menghendaki membawa kebaikan itu, ya belajar jazidin. Namanya orang tua kita dan sanak kita hendak kita bawa kebaikan, itu ilmu dulu dasarnya. Namunnya kada ada ilmunya, kena sarik apa segala macam, menyambati lawan sijid, tengalih jadi. Huwal ilmul hadi, itu ilmu ialah ilmu yang menunjukkan. Yang belajar tadi ilmunya apa? Ialah ilmu yang menunjukkan. Huwal ilmul hadi, yang ilmu tadi ialah ilmu yang menunjukkan, ila sunanil huda, kepada jalan-jalan hidayah. Ila sunanil huda, kepada jalan-jalan hidayah. Macam sembahyang kan, jalan-jalan membawa orang sembayangan itu jalan-jalan hidayah namanya. Kalau syaitan ada membawai orang supaya orang itu ada sembahyangan, membawai orang supaya jangan belajar, itu gawean setan. Nah, huwal hisnu, ialah ilmu pemeliharaan. Huwal hisnu, ialah ilmu pemeliharaan, yunji, yang menyelamatkan, min jami'is syada'id, dari seluruh kejahatan. Jadi lamunnya kita belajar, nang kita pelajari ilmu tadi, nah ilmu tadi gasan memelihara kita, memelihara menggawi nang kada baik, nang jahat-jahat itu dipeliharanya. Tahu di hukum ini kawa tertinggalakan, takutan juga ada, oh ini haram, takutan juga. Lamunnya kada takutan lagi, berarti hati kita nang tertutup. Nah kebanyakan dosanya. Fa inna faqihan, karena bahwasanya seorang faqih, artinya seorang alim, satu orang alim. Karena bahwasanya seorang alim, wahidan, satu aja, mutawarrian, lagi berhati-hati. Mutawarrian, lagi berhati-hati, itu asyaddu, lebih payah atau lebih susah, sama aja artinya. Lebih payah atau lebih susah, ala syaitan, atas syaitan, min alfi abidin, daripada 1000 orang yang beribadah. Ada orang alim umpamanya, ini ahli ibadah. Nah, orang nang ahli ibadah tadi nyaman syaitan marayunya ketimbang orang nang alim tadi gitu. Makanya disuruh belajar. Ada hadis dulu. Hadis ini diriwayatkan Sayyidina Umar. Nah, ada dulu ujar Sayyidina Umar, kami dudukan lawan Nabi, lawan sahabat yang lainnya juga. Sekalinya apa? Sekalinya ada muncul seorang laki-laki nang berpakaian putih, artinya putih benar orangnya,
lain pocong lain. Nah, ini laki-laki bersengatan putih, pakaiannya putih, rambutnya hitam, ujar Sayyidina Umar, mendatangi Nabi, duduk di hadapan Nabi. Itu nah, ujar Sayyidina Umar, tampahannya ini disampuakan jalan tampahan Nabi, tangannya di andaknya di tampahan Nabi. Bayangkan Nabi Muhammad itu kayak apa? Apalagi anak bermimpi lawan sidin. Namun buban ikam ada mimpi lawan Nabi umpamanya. Nah itu untung benar. Insyaallah belajar wasit dapat. Nyak ada alim sugih kurang nambah mimpi Nabi itu. Nah, ujar Sayyidina Umar datang Nabi anu laki-laki lawan Nabi sekalinya batakun lawan Nabi. Wahai Nabi, akhbirni anil Islam. Ujar laki-laki tadi, wahai Nabi, beritahu ulun masalah Islam apa-apa. Dijawab Nabi, ujar Nabi, antuqimas shalah wa tu'tiz zakah wa tasum Ramadan wa tuhijjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Ujar Nabi nangaran Islam itu pertama ajar Nabi pertama ajar Nabi membaca syahadat dulu. Yang kedua menggawi sembahyang. Nang ketiga apa lagi? Membayar zakat. Nang keempat puasa Ramadan. Nang kelima naik haji. Ujar Nabi lamunnya kawa, artinya lamunnya mampu, ada duitnya. Nah itu arti Islam. Sekalinya laki-laki tadi menjawab, ujar laki-laki tadi bujur biar Nabi ya. Jadi heran Sayyidina Umar, inya nang betakun, inya nang membujurakan. Nang kedua betakun pulangnya. Ujar nang laki-laki tadi, mal iman, betakun lawan Nabi. Ujar laki-laki tadi apa? Lawan Nabi. Mal iman, apa itu iman wahai Nabi? Dijawab Nabi, antu minabillah. Apalagi samanya wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'mina bil qadri khairuhu wa syarruh. Ujar Nabi nangaran iman itu ikam tu beriman lawan Allah Ta'ala. Artinya kita meyakini ada Allah Ta'ala itu. Sifat ketuhanan sidin wajib kita yakini. Nah itu orang nang hendak belajar agama seperti itu dulu. Masalah Islam tahu sudah. Masalah iman tahu. Pertama tahu meyakini beriman lawan Allah Ta'ala. Lawan malaikat Allah Ta'ala wajib juga meyakini. Lawan kitab-kitab Allah Ta'ala wajib juga mengetahui meyakini. Lawan hari kiamat Rasulnya lawan meyakini dengan qadar baik dan qadar jahatnya. Itu iman. Ujarnya bujur biar Nabi. Lalunya bertakun pulang mal ihsan. Ujar laki-laki tadi bertakun lawan Nabi Muhammad, arti ihsan pang apa? Ujar Nabi anta budallah ka annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yaraka. Ujar Nabi Muhammad nang arti ihsan itu pertamaan ujar Nabi anta budallah lamun ikam beribadah sembahyangkah bawiridkah baca maulidkah ibadah baca Qurankah baca salawat ibadah. Nah ujar Nabi ka annaka tarah hendaklah ikam tu seolah-olah kawa melihat Tuhan. Ini yang sudah mantap dasar tauhid. Nah kalau bisa diamalkan tauhidnya tadi. Namanya kelas 3 ulia kan sudah harus paham. Nang kedua, fa illam takun tarah ujar Nabi lamunnya ikam kada kawa melihat waktu beribadah tadi, nah yakini Tuhan melihat lawan ikam. Artinya penderan kita, gawian kita dilihat oleh Tuhan, diperhatikan oleh Tuhan. Nah itu arti ihsan. Soalnya naba ujarnya bujur Nabi. Soalnya bertakun pulang masalah hari kiamat. Dijawab Nabi, nang bertakun lebih tahu ujar Nabi. Soalnya bertakun tanda-tanda hari kiamat. Dipadahkan Nabi diantaranya kena kurang durhaka lawan orang tuanya, itu diantara banyak kena anak-anak itu durhaka lawan orang tua. Termasuk kita disekolahkan kuitan ke pondok, tahu-tahu kita kada turun sekolah. Nah itu termasuk orang nang durhaka lawan kuitan. Kenapa? Karenanya itu hianat lawan kuitannya. Seandainya kada durhakanya kada hianat lawan kuitannya. Bah diongkosi kuitan hendaknya sekolah masuk kelas, sekalipun dapat kada dapat tetap kuitan tuh hendak kita tuh masuk ke kelas. Berarti lamunnya kita kada
masuk ke kelas, nah itu termasuk kurang dan durhaka lawan kita. Nah habis itu laki-laki tadi sudah tuntung batakun lawan Rasulullah, sekalinya buliknya bedia mana Sayyidina Umar lawan Nabi, lawan sahabat Nabi. Ditakoni Nabi, ujar Nabi, ikam tahukah nang tadi datang jar Nabi? Tahulah ikam wahai Sayyidina Umar. Ujar Sayyidina Umar, Allahu a'lamu wa rasulih, artinya Allah wa rasuluh a'lamu. Ujar Sayyidina Umar, pian aja Nabi lawan Tuhan nang tahu itu siapa, kami nggak tahu. Nah ini adabnya Sayyidina Umar lawan Nabi. Dipadahkan Nabi itu nang laki-laki tadi, ujar Nabi, itu malaikat Jibril datang kepada aku itu melajari kalian, melajari agama. Nah jadi nang hendak belajar agama tadi apa? Nang dipelajari kita. Pertama masalah Islam, kedua iman, ketiga ihsan. Nah itu. Nah ini jar Nabi itu Jibril melajari kita masalah agama. Ujar tadi kan di dalam kitab tadi, tapaqqah, belajar olehmu. Artinya belajar apa? Belajar agama, belajar ilmu. Ilmunya apa? Ilmu agama. Nah ilmu agama tadi ialah masalah Islam, masalah iman, masalah ihsan. Islam yang dibahasnya apa? Masalah sembahyang, rukun sembahyang, syarat sembahyang, masalah taharah, masalah wudu, itu Islam. Di Islam masuknya fikih. Nah masalah iman apa? Ya nang belajar ilmu tauhid. Itu. Kalau masalah ihsan, ya kena akhlak, belajar ikhlas, apa segala macam, belajar beradab, berakhlak, itu termasuk di ihsan. Ujar Nabi, nah itu Jibril datang tadi melajari ikam masalah agama. Islam namanya masalah sembahyang tahu sudah, masalah iman percaya lawan Tuhan, kita meyakini Tuhan itu ada, masalah sifat-sifat sidin apa segala macam tahu. Nah, jadi Jibril datang lawan Nabi. Jibril itu datang ke Nabi, rancaknya itu 24.000 kali sehingga Jibril datang ke Nabi. Jadi kada sedikitannya 24.000 kali sehingga Jibril datang ke Nabi. Artinya kada sebuting aja nang dilajari Jibril lawan Nabi. Nah itu. Beriman lawan Tuhan itu masalah Islam, iman, ihsan. Artinya ilmu tauhid, akhlak. Nah itu ilmu nang fardu ain belajar oleh. Nah itu namanya kita kuasin apa? Zainun, menjadi perhiasan kelebihan lawan itu. Yang penting benar didahulukan masalah iman ini. Beriman lawan Allah Ta'ala kayak apa? Dasarnya ya belajar sifat 20 dulu kalian. Pertama wujud, Allah Ta'ala ada. Nah kita wajib meyakini Allah Ta'ala ada. Ulaan sidin termasuk kita menunjukkan Tuhan doa ada. Artinya sifat sidin ada, zat sidin juga ada, perbuatan sidin ada, asma nama sidin ada. Itu sudah. Karena lawan malaikat ulang kayak apa beriman. Malaikat yang wajib kita ketahui berapa? 10. Nah, wajib juga hafal tahu Jibril apa tugasnya, Mikail apa tugasnya, sampai habis, sampai Malik apa Ridwan lawan Malik. Nah malaikat itu siapa? Malaikat itu hamba Tuhan yang kada pernah maksiat lawan Tuhan, selalu taat ibadat lawan Tuhan. Artinya malaikat ini mulia. Nah tapi di dalam pelajaran kita tadi, malaikat itu disuruh sujud lawan Nabi Adam. Nabi Adam itu lain malaikat, lain manusia. Karena apa? Sebab Nabi Adam tadi bisi ilmu lawan akhlak. Nah lamunnya kita bisi ilmu, bisi akhlak, pada sekadar ilmu aja, cukup sekolah aja, akhlak kada. Nah kita kada semulia malaikat itu, kada mau memuliakan kita. Tapi adab, nah malaikat kita itu lebih mulia ketimbang malaikat, bahkan malaikat memuliakan lawan kita. Itu malaikat rahmat ketujuh beparak lawan kita. Karena apa? Karena kita kan berakhlak tadi, beradab tadi. Nah itu.
Ya sudah sampai sana. Mudah-mudahan diberi Tuhan akhlak adab yang bagus. Ila hadratin Nabi al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah ya nasta'in wa siratal mustaqim siratal ladzina Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma iftah alaina fathul arifin bi hikmatika wa anshur alaina rahmataka wa dzakirna ma nasina ya dzal jalali wal ikram. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.